Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Rogoca qo. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Nomuni tukana dina veiqaravi Samu Digitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka ni vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni dau vata voli mai kina, na vakavinavinaka levu vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni ena iyau ko vakarautaki ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Vakavinavinaka tale Paradise Beverages ena nona veivakataka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka, na Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Vakabula tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki tu mai ena veibogi kece sara ena vuku ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Vei kemuni kece sara na veiviti ka ni dau vata voli qori mai vanua tani, vata kina vei kemuni kece sara na sema voli mai na noda vanua ena veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai na veitolo ni gaunisala, vei kemuni kece na draiva kei ira na kena pasidia. Tavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka edaidai, so beka ra yadra bogi tiko ena bogi vinaka nikua. Vei ira tale ga na wekada ka ra dau vata voli mai vale ena vuku ni tavi, so beka ra sa yaqona tiko. Vata kina vei ira kece beka na luveda ra sa so beka sa ra davo, ia so ra baci sarasara toka mai qo. Vei ira tale ga na wekada, tekivu tu ni dua na macawa vo ni qaravi tavi, siga Moniti toka vei keda. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki vei keda na sere vovou kece sara ka dau release mai na vica na vula sa oti, na macawa sa oti. Veigauna kece, 7:15 na miniti, e dau yawa tu ni nodaru veitalanoa ena kena dau talanoataki vei keda na nodaru sere vou. Ena vuku ni dau ni loloma mai vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. E rawa ni nanuma na ka ga mo cakava qo na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina ni oti na live qo, ena biu tale ga na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka. Ni na soli tiko kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Vakabula tale vei Molo Sio Vosa Maca, bula vinaka mai Lami, ratou sema toka mai Lami. Ulosova Ralulu, bula vinaka tau. Sere me qai votai ga vei iratou mai Vatutavui mai Tavua. Dou bula vinaka. Vei Mereani Belena, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou dau vata voli mai ena House of Pain Bar. Vei iratou kece sara na soso yaqona toka kina ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara. Vei John Vunivalu, sere me qai voti ga vei iratou na staff ni Outrigger Sun Seekers. Vei Joshua Rosie Akosita Vabiga, vei Nana. Nana tiko mai na koro, vakauta tiko ga ni na veinanumi o John Vunivalu. Vei Disa Muri Naitege. Nanumi ga na vuvale na Ro Naitege mai na Vuniasi, mai Naitasiri. Vei nanumi tiko ga na sere, nanumi tiko ni kemudou tani o Disa Muri Naitege. Na vakanuinui vinaka tani vei Meri Korovou, bula vinaka, sere me qai voti ga vei keitou na gunu yaqona tiko qoka. California mai Lautoka, sa dina, dou bula vinaka. Vei Lebster mai Grace. Bula sia, sa loloma tani Labasa, vei Labasa i Nacula. Vei iratou kece sara na ilawalawa. Vinaka vakalevu na dau vata, vakanuinui vinaka tu yani. Na vakabula tani vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro loma i Viti. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na sema toka mai kina. Mai na Vunikabi na Mosi, bula vinaka. Vei iratou kece sara na sema toka mai kina o Talei. Lebster mai Grace, bula sia, loloma tani Labasa, Nacula. Waisake Tuivua. Sere me qai voti ga vabi vei Nacamaki koro, vabi ga vei na vuvale mai na Naisigilaca, Naisigilaca. Ena Naisigilaca family, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Mirani Belena, me qai voti ga loma ni koro e Waivaka mai na Mosi, vei Vere Rakavosa, bula vinaka, yadra vinaka. Vei Malakai Stereo Sina, e Lave, e Nadovi, bula vinaka. E, Mita Sigina, bula vinaka, marama Tovata. E, sa dede, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Vakabauta ni mai cava vaqara moko toka, e. Adi M Ralagi na Ruma. Mai Lauwaki, vakabula tiko vei Semesa, Sulo, Kelera, kei Jim Jim, ratou ga na vakayakavi tiko qoka mai Lautoka. Ni Sovonu, bula sia, qo ga mai Roi Savusavu, vakanuinui sia na macawa ni Siga Tabu ni Tama. Kei Dibau Vua, sere me qai voti ga vei ira na gone ni Nuku, Naimasimasi, kei Masi, caka tiko ga qo ka e Tauranga e Niusiladi. Ni sa muri na itege Lobaukoro, nanumi ga vei Losana tale kei Mere, Semoni Bunimasi, me nanumi ga vei iratou na lala na vuli lesoni tiko qo, ko Joana Leveni kei Jokaveti, Ben na Vetani mai Namena Tailevu, Noa Tawaqa, bula vinaka, sere me qai voti ga vei Noa Tawaqa kei na nona vuvale e Vuci mai Nausori. Ulusoa Varalulu, nanumi ga na Velu City mai Taveuni, o ratou ga na stock tiko ni, stock take tiko ni mataka. Ko e nuinui vinaka tale. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. E Moji e Bole, lomate ni Adelaide. Adelaide, vei iratou na Lilidamu family, mai Davuilevu ga qo. Fiona Lomani, voti ga na sere i Bun Bun, Stan, Epeli kei Rasu, Ouch Bitu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Sema Rayawa kei Eta Soata. Bula sia. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara na vakarorogo toka mai. Na nodaru sere vou eratou lagata na matasere qo ka na One Crew, ena yaca ni sere ena bogi vinaka edaidai na Tabagone. Sere qo ka ratou lagata na matasere qo na One Crew ka vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca sara tiko. E vuqa na nodratou sere na matasere qo ka na One Crew. Ka rogo levu sara na noda vanua. Me vaka dua na nodratou sere release mai na gauna ya. Dua na gauna ya na ravota ni 10 na vula sa oti, na yabaki sa oti. Ko na sere ya na Amaza, e? Qai dua tale na nodratou sere, ko na qai qo ena qai ga. Ia na nodratou sere ena bogi vinaka nikua. Ia, release mai na vatavata ni YouTube ena vica tale ga na vula sa oti. Qo ka na yabaki sa oti, kau nanuma me sere voutaki vei keda na bogi vinaka nikua, me vaka ni se bera vakadua ni sere voutaki. Ena iyau kolaborataki na nodaru sere vou, e. Na sere qo ka e release tiko ena lima na vula sa oti, na yabaki sa oti. Mai na matasere na One Crew, na yaca ni sere Tabagone. Buli wale ga na sere qo ka na Tabagone, me baleti ira sara ga na tabagone. Ena noda vanua lomani qo ko Viti. Kei ira kece sara na kena kawa, e. Na sere me baleta na tabagone. Ena vuku ni veika, vakabauta ni vuqa vei ira na tabagone era vakarorogo tiko mai. Ena sega ni vou vei ira na veika e sa yaco tu ena gauna qo. Na waigaga ni vakamatenitaki, na basulawa. Ratou lagata tiko na matasere qo na One Crew ena vuku ni nodratou veivakayaloqaqataki. Ratou veiyaloqaqataki ga kei na veinanumi vei ira kece na tabagone ena noda vanua lomani qo ko Viti, vei ira kece sara na kawa iTaukei. Ena nodra qaqarauni. Ena veika kece sara ra saqataka me baleta na nodra bula, na veika vakacakacaka, na veika ra saqataka voli na veisiga. Me baleta na nodra bula, na veika vakavuli, na cakacaka, na nodra vuvale. Talanoataki tiko na sere qo ka na ke sa mani toso, kakua tale ni qai nanuma e dua tale. Se o nanumi ira tale na nomu ilala ena vuku ni veika ra na tukuna, na vosa muri vei ira na weka. Dua ka na saqataka me baleta na nomu bula kei na nomu vuvale. Saga sara vakaukauwa mo na rawata. Ai, veitalia draki ca se draki vinaka. Ratou lagata tiko na One Crew me vei ira kece sara na tabagone i Viti kei vuravura, vei ira kece sara na vakarorogo toka mai. Ena veika kece sara era dui lako curuma e dodonu tu, na dredre vakacakacaka, na veika kece sara ena vuku ni kena tauyavutaki na vuvale, kei na saga ni veika vakavuli, kei na tu na veika ka ra dau veidredre toka, veidredre toka ni veika ra saqataka tiko. Na vakailawalawa, na waigaga ni vakamatenitaki, na veika era raica na mona livaliva. Kei na veika era rogoca. Veivakayaloqaqataki tiko na matasere qo na One Crew me ra qaqarauni sara. Veika kece sara saqataka. Saga vakaukauwa me tu ga na nodra vakanananu, na nodra rai. Me savasava, dei tu ga. Talia se cava se cava, draki ca se draki vinaka. Na veika kece sara me ra saqataka. Me ra na saga sara vakaukauwa me ra na rawata. Turaga kei na marama, na voqa ni domodratou na One Crew. Ena yaca ni sere Tabagone. Meda sa na rogoca sara mada yani. Thank you for joining us here tonight at the Nasinu Festival here at Valelevu. One more time, bula Nasinu. Keitou sa qai bulia ga dua na sere qo. Me baleti keda na tabagone ena siga nikua. Sere qo ka qo. Naka. na veika e dredre. Tabagone nikua mo na qai qarauna veitemaki ni vuravura e sa vakadomobula. Kena kamikami caka me rawai tu kina na basula na mate ca sa vesu na gauna. Vesuki tu na mona waqa cala ko vodoka kidava qai maroroi na vakasala mo rogoca mo tamata dau vosota ka colata galugalu na bula. Tavutu se taota saga na vakabauta. Me lagilagi na nomu sasaga. Me soqani tiko e veisiga. Cava tale mo qai nanuma? Yalo reki tiko e veigauna. Toso qo me na dei tu ga. Draki vinaka se draki ca. Toso qo me na dei tu ga, dei tu ga. Vei kemuni kece sara na wekada na nodaru sere vou mai vei iratou na One Crew ena yaca ni sere Tabagone. Au nuitaka ni taleitaka vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou. Nanuma na kena iyaloyalo sa tiko ena vatavata ni YouTube. Qai sema ga ni kina mo na rawa ni na sarava tale ga na kena iyaloyalo. Kevaka o na vinakata mo na sarava ni ratou lagasere toka na matasere qoka na One Crew ena yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Tabagone, na vakabula tale vei iratou kece sara na ilawalawa, nei Miriama Naioba, bula vinaka mai na matuvale na Fogatoe, ena Hibiscus Bar, Sweet Jamaica, na matuvale nei Napana kei Taji, bula vinaka, vei Isoa Salaloa Vosaniyavu, bula vinaka mai California, sere me qai votaki ga vei iratou kece sara na ilawalawa tou sema tu mai kina. Tito Lutu, bula vinaka, Tamai Rasari Vakacereqale, bula vinaka na wekaqu, vinaka vakalevu na dau vata tu mai Sabiutu, Saulekaleka, votaki ga vei Simi mai Nadroga, Outrigger Jacks of Fiji, dou bula vinaka. Sera Rasiga tale, vanuinui vinaka tu yani. Tamai Keli kei Kalisto, Tukana, vanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka, Nere Buadromo, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Ena bogi vinaka, ni cena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, nanuma ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu qo na ka ga mo cakava na live video sara ga ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Kei na taro ni tiko na biu tiko ni sobu tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. E rawa ni nanuma e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko ena Lotulevu, e. Nomuni tukada ni veiqaravi sa mudigi.